Bonjour, and welcome back to InkLingo. I'm Alex, so happy you're here with me today. Our story is called Le Cheval Blanc du Lac sans fond, which means the white horse of the bottomless lake. In the InkLingo app, you can tap any word to translate it instantly, save new vocabulary, and track your progress. Before we begin, let's warm up with a few keywords. De loin means from afar. Magique means magical. Calme means calm. Magnifique means magnificent, and Cheval Blanc means white horse. In this gentle tale, a boy spots a magnificent white horse rising from a deep mountain lake, and a wise old woman warns him of its hidden magic. Let's listen to the story now. Il y a un grand lac dans la montagne. Le lac est bleu et très profond. Un cheval blanc sort de l'eau. Le cheval est magnifique. Il est grand et blanc. Un garçon voit le cheval. Il dit « Oh, quel beau cheval !» Le garçon veut toucher le cheval. Il marche vers l'eau. Une vieille femme arrive. Elle dit « Non, arrête !» Le garçon regarde la femme. Elle dit « Ce cheval est magique. Ne touche pas le cheval. Il tire les gens dans le lac. » Le garçon a peur. Il dit « D'accord. » Il ne touche pas l'animal. Il regarde le cheval de loin. Le cheval blanc retourne dans le lac. L'eau est calme maintenant. Le garçon sourit et dit « Merci, madame. » The boy listens to the old woman's warning, and the magical white horse calmly returns beneath the lake's still waters. If you want to read more stories with tap to translate, word saving, karaoke highlighting, progression tracking, and many more features, check out the InkLingo app. You can also read hundreds of stories for free on the website at inklingo.app.